Türk, Bursa'ya muhafız, Bursa Türkiye yar oldu. Kayılar Bursa'yı aldığına göre Karasilerden daha mı güçlüler? Temurtaş'la iş tutar mı? Merhametimin kıymetini bilmeyen bir aciz. Benim adım Orhan Gazi. Ne öcümü yerde koyarım ne sözümü. Bizans'ı savaşa sokmak için bir kıvılcım yeter. O kıvılcım da Asporça'nın ölmesi Orhan tarafından. Flavius! Kayı obasında bir beyoğluna nasıl vurursun? Üstelik benim sözlüme. Oyumuz beylik değil, devlettir. Huzurunda bulunduğunuzda Osmanlı Devleti'nin sultanı Orhan Bey'dir. Bu topraklardaki herkes Vali Temurtaş'ın himayesindedir. Ben Osman Beyoğlu Sultan Orhan. Buyruğumun hükmüne gölge düşürmeye kalkan Pusatamla da Orhan.